et discipuli. Et felix dies natalis, Roma! Nunc est tempus fabulae cum magistro Caro. Hodie legimus fabulam quae vocat Romulus et Remus. Magistra Manca scribit, Avery Hodges pingit, Magister Caro narrat. Inventarium vocabulorum. Bonus rex, a good king. Etiam, also. Scelestus, wicked. Operit, sees. Non vult, does not want. Iubet, orders. Necesse est tibi, need you. Conspicit, catches sight of. Furtim, secretly. Brevi tempore, soon. Valde iratus, very angry. Necare, kill. Nolunt, do not want. Ponunt, place. Clamorem, noise. Revenit, returns. Discedunt, leave. Muros, walls. Salit, jump. Legiamus. Romulus et Remus, fabula de urbe Roma. Numitor est bonus rex in urbe nomine Alba Longa. Rex bonam filiam nomine Rhea Silvia habet. Rex etiam fratrem nomine Amulius habet. Frater regis est vir scelestus. Amulius scelestus regnum operit, Numitor effugit. Amulius non vult Rheam Silviam habere filios, qui aliquando reges esse volent. Amulius iubet: O Rhea Silvia, necesse est tibi esse virgo vestalis. Virgines vestales neque maritum neque filios habet. Sed deus Mars Rheam Silviam conspexit et statim amat. Deus puellam furtim visitat. Brevi tempore Rhea Silvia duos parvos filios habet, nomine Romulus et Remus. Pater est deus Mars? An? Ita! Romulus et Remus sunt fratres et gemini. Scelestus rex Amulius geminos conspexit et est valde iratus. Rex iubet servos geminos arripere et necare. Rex scelestus clamat: Ego solus sum rex. Sed servi non sunt scelesti. Nolunt duos parvos pueros necare. Servi igitur geminos in corbem ponuit. Deinde corbem in rivo nomine Tiber ponuit. Brevi tempore corvus ad ripam rivi movet et pueri vagiunt. Lupa clamorem audit et ad clamorem ambulat. Lupa geminos videt, sed non consumit. Lupa geminos amat. Aww. Lupa geminos ad specium portat et cibum dat. Brevi tempore pastor nomine Faustulus lupam et geminos conspicit. Faustulus lupam repellit et pueros ad uxorem nomine Larentia ducit. Larentia est valde laeta, quod filios vult sed non habet. Larentia et Faustulus pueros appellant Romulus et Remus. Brevi tempore Romulus et Remus sunt viri. Gemini fabulam de Amulio scelesto audiunt et ad regnum currunt. Gemini et Amulius pugnant, et gemini sunt victores! Eugipae! Amulius est mortuus. Bonus rex Numitor, qui est avus geminorum, revenit. Gemini cum avo in Alba Longa laeti habitant. Brevi tempore gemini suam urbem aedificare vult. Vale, o ave, inquiunt et ab Alba Longa descendunt. Romulus ad montem Palatinum advenit, et in Palatino suam urbem aedificare vult. Sed Remus ad montem Aventinum advenit, et in Aventino suam urbem aedificare vult. Pueri in montibus stant et aves spectant. Remus sex aves conspicit. Brevi tempore Romulus 12 aves conspicit. "Ego sum victor," Remus clamat, "ego aves primum conspexi." "Minime," clamat Romulus. "Ego sum victor, quod ego plures aves conspexi." Mox Romulus muros suae urbis circum montem Palatinum aedificat. Remus magna voce ridit. "Ha! Tui muri sunt parvi," clamat. Et Remus trans murum fratri salit. Romulus est valde iratus et fratrem necat. Brevi tempore Romulus novam urbem habet et primus rex est. Nomen regis est Romulus et nomen urbis est Roma. Gratias pro audiendo, gratias magistrae Manca pro scribiendo, valete et bonam salutem.